palebo, bidire geleyo palebo. Gorot theleyo palebo, porbajot geleyo palebo. Te hudukkuno bo bare de, ji sa, bo sa hamot bo. Idu no han je sidu han noi. Ona noi. Hi? Te bo sa ji hamot no han, gorot thai tiye han. Te onek manuj agonne te manjo loge no hai. Gai gai hun tige hai otoso. Manje honne, "O holona mo no hai de si. Ekkere dol manuccho." Dol. Manjo sidu hete mo no ha. Hoto te manjore bak dibar. Se modo huli hobo de. Noi, se oye modo huli hobo. Hanji huli, jogora huli. Te tahole tumi ekku bhabi so. Te iyeni yo huli goro. Hon aro hi dan gotte huli no gotta. Te tumi jodi dan gotte jodi bekkani udar guri dile tumi mod hilo heba, hanji hilo heba, jogora hilo heba, gaja bodole hini hebare, hini hei no pare to. Tade modo bakkoi hidu raga pore bile tara hon. Ei hebatte, ei senotte Bhante, Srabok Buddho Bonobhante, te je jormo grohon gocche, amar hub bhaggo. Amar hub bhaggo, tomar lai amar bhaggo. De, ei bhaggo judi ekbar mile ta dibar no mili. Bhante hi hoide, bhaggo ekbar mile ta dibar no mili. Samma onor judi Bonobhante hodani judi no manon, bhaggo horap sale sibe hobo de. Bhante hodani je mane, Srabok Buddho Bonobhante hodani, sibe bhaggoban, sibe parami purayon, sibe de, te bohu bhikkhu ya habor pele ulo mot han. Ar tarare bujei no pare, tai bole bekkani engineer, Tripitok pass. Te bohut jagat thaona peladonne bhikkhune. Ei, tahole so tumi mane rong habor theleyo, rong habor pelene tara hannoi. De, te tumi guro ne hem no, tumi rong habor no logi. Ona no? Na, aro ekkan hotta. Geni ogeni boyeccho noi. Geni ogeni gendoi porisoy. Oi na noi? 7 bojore iye Buddho gyan lab no gorone, gocchon do. Oi na noi se? Hudukkune 100 bojor thene.